starting from small. We traveled a long road. We tasted defeat. We gained much experience. In the end, small was not a reason to give up. We put ourselves in others' shoes, continued to innovate, and found a smart manufacturing philosophy that starts from small. No matter how advanced the systems technology of the world's factories, all require key precision components. The manufacture and supply of key precision components is a crucial point that affects all development. All require key precision components. The manufacture a nut is small and unremarkable, but affects the precision of machine tools. Yanxi Precision is one of the world's top 3 precision nut makers. Is small and unremarkable, but affects the precision of machine tools. Yanxi Precision is one of the world's top 3 precision nut fastening a spindle or ball screw on mechanical equipment can reduce noise and maintain more precision balance in dynamic environments through high-speed balance screws or the world's only axle force sensor to help our clients assemble products more precisely. Our Smart Machinery manufacturing plant introduced the SMB Smart Machine Box. Per capita output value went up 13.6%, equipment utilization by 20%, continually improving competitiveness. Per capita output value went up 13%. With algorithms to predict product life, you can cope with many emergencies. Highway is a global top 3 precision ball screw and linear transmission component maker with R&D centers around the world. Of the machine tool equipment in use around the world, more than 1/3 carries our Highway brand. Thanks to our technology, these machine tools give precision to transmission control and mobile positioning. We embedded sensors in smart screws that can detect lifespan, thermal deformation, and vibration and lubrication levels. This means multinational machine tool customers no longer need to always be on alert and employ huge maintenance teams, saving them many costs and expenses. The traditional plumbing and hand tool industries, with our help, have developed automated production lines to upgrade from Industry 2.0 to 3.0 and 4.0. With our help, have developed automated the capacity of traditional production lines is limited. They can often only complete one link or need to work with many other production lines. Now, with full line and whole plant upgrades, a single production line can complete dozens of types of components. As a crucial point, Yanxi Precision and Highway must stand firm to inspire the midstream and downstream supplier line to stimulate more industry opportunities. As a crucial point, Yanxi Precision and Highway must from our own experience and customers' input, helping more manufacturers to invest in smart manufacturing. All of YCM's casting is completed at its own foundry, strictly enforcing quality control for each casting, implementing the YCMPX lean production model to create their own smart factory. We believe smart manufacturing starts with big data and cloud computing. The IoT Smart Management Platform links various automated and smart soft hardware equipment, constantly improving its performance and executing self-management and improvements. Integrating IT, OT, and CT helps managers control the factory utilization rate and monitor OEE. And integration IT to achieve a non-stop zero waste and zero defect smart factory. Integration of industrial point, line, and surface is key. DPI has been certified by Boeing and Safran and is a main supplier to the international aerospace industry. It has introduced smart manufacturing. Every year, it produces over 500,000 fuselage sections and engine components. Thousands of links rely on cooperating with other enterprises. Currently, YCM and DPI are collaborating to develop a smart machinery pilot program, introducing the domestically produced aerospace 5-axis smart machine tool, allowing the domestic industry to fully learn the aerospace industry's machining needs.
Dong Thai has for a long time invested in flexible, smart production lines, taking the initiative to invite related point and line enterprises to network, setting up its Dong Thai technical application centers around the world to meet the local needs of auto, aerospace, and 3C companies. With turnkey experience and whole plant, whole line output performance, it has seen tremendous results in software and automated system development. Dong Thai is currently working with Kimco, Siemens, and E-Tree. The substantial benefits generated by up, mid, and downstream sectors create Taiwan's first motorbike key component smart production line. Its accumulated technology and experience will in the future be used in the auto, aerospace, and other industries. Kimco, with Dong Thai's support, has upgraded to a flexible smart production line, raising productivity by 30% and OEE by 20%. One production line can make 6 types of component. The number of on-site workers can be reduced from 12 to 3 and changeover time reduced from 3 to 4 hours to just 2 minutes. Kimco, handling horizontal integration of supply chain and client relations, and Dong Thai, responsible for joining the whole manufacturing workflow, including from top to bottom vertical integration of ERP, MES to SCADA systems. Open cooperation has 5 advantages for industry point line service results, preparing early for future industrial challenges. In Taiwan, the impact of the smart machinery industry is everywhere. Businesses join hands, integrate exclusive key technology, strengthen each other's qualities, bring to bear mutual assistance, mobilization, and drive to provide excellent smart solution teams, checking the whole world's smart machinery safety and quality, striving to create great smart applications for life. This is our Taiwan Smart Manufacturing Philosophy.สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้อำนวยการสภาส่งเสริมการค้าและการส่งออกแห่งไต้หวันประจำประเทศไทยหรือไททราอุปนายกสมาคมเครื่องจักรกลไทยท่านวิทยากรแขกผู้มีเกียรติแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะดิฉันแหม่มทัศมาดำแดงค่ะขออนุญาตรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะคะในนามของสภาส่งเสริมการค้าและการส่งออกแห่งไต้หวันประจำประเทศไทยขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานสัมมนาออนไลน์เวบินาร์ค่ะซึ่งวันนี้มาในหัวข้อ Smart Packaging with Taiwan Machineryสำหรับงานในวันนี้นะคะจัดขึ้นโดยกรมการค้าต่างประเทศแห่งไต้หวันสภาส่งเสริมการค้าและการส่งออกแห่งไต้หวันประจำประเทศไทยและสมาคมเครื่องจักรกลไทยโดยเรามีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อประชาสัมพันธ์เทคโนโลยีและผู้ผลิตเครื่องจักรกลและบรรจุภัณฑ์อัจฉริยะจากไต้หวันค่ะงานในครั้งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการไต้หวัน Machinery Alliance Project นะคะซึ่งเป็นโครงการของรัฐบาลไต้หวันในการสร้างเครือข่ายพันธมิตรเครื่องจักรไต้หวันที่มีอยู่ทั่วโลกโดยประเทศไทยของเราก็ถือว่าเป็นคู่ค้าสำคัญที่นำเข้าเทคโนโลยีเครื่องจักรบรรจุภัณฑ์จากไต้หวันมาอย่างยาวนานด้วยค่ะหลายท่านอาจจะทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าไต้หวันเนี่ยเป็นผู้ผลิตส่งออกส่วนประกอบ IT ชั้นนำระดับโลกและกำลังก้าวเข้าสู่ความเป็นผู้นำทางด้านของเทคโนโลยีอัจฉริยะด้วยเหมือนกันค่ะงานในวันนี้นะคะทางไต้หวันก็ได้คัดสรร4สุดยอดผู้ผลิตเครื่องจักรกลแล้วก็บรรจุภัณฑ์ชั้นนำจากไต้หวันที่ขยายฐานธุรกิจไปทั่วทุกมุมโลกรวมถึงในเมืองไทยของเราด้วยนะคะทั้ง4บริษัทจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์เครื่องจักรกลเทคโนโลยีอัจฉริยะพร้อมกับเผยเทรนด์นวัตกรรมใหม่ๆให้กับคนไทยค่ะไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกอบการ SME นักธุรกิจในแวดวงอุตสาหกรรมเครื่องจักรหรือกำลังมองหาศึกษาช่องทางในการนำเข้าเครื่องจักรกลคุณภาพระดับสากลจากไต้หวันเพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับงานนี้รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะได้ทราบในลำดับถัดไปค่ะในโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญผู้อำนวยการสภาส่งเสริมการค้าและการส่งออกแห่งไต้หวันประจำประเทศไทยหรือไททราคุณแม็กซ์จางให้เกียรติกล่าวเปิดงานขอเรียนเชิญท่านค่ะ Distinguished guests and members of the media, I'm very pleased to welcome all of you to today's webinar entitled Smart Packaging with Taiwan Machinery. This seminar is part of the Taiwan Machinery Alliance project, which is a project carried out by the Taiwanese government to build a global network of Taiwan Machinery Alliance.
Taiwan is generally known as a manufacturer and exporter of IT innovations and the smart machines that are recognized by customers worldwide in more than 100 countries, including Fortune 500 companies. In addition, there are up to 18,000 companies that manufacture machinery covering many types of machines, such as mechanical machinery, plastic and rubber machinery, printers, food and pharmaceutical machinery, packaging machinery, and so on. Over the past period, Taiwan Machinery companies have continued to expand its business around the world, including Thailand, an important partner which has imported packaging machinery technology from Taiwan for a long time. This reflects the confidence in the quality and efficiency of technology from Taiwan. Today, all participants will have a chance to meet with representatives from 4 Taiwanese machinery manufacturers, namely Guangda Enterprises, a manufacturer of pharmaceutical packaging machinery, Marcotech Grey-John Machinery, a manufacturer of labeling machinery, Vanessa and Company, a manufacturer of packaging film and packaging equipment machinery, and the Joe Fan Machinery Company, a manufacturer of vacuum sealing and packaging machinery. I hope that all of you can obtain detailed information about technological innovation of Taiwan machinery and the mechanical services that are designed and developed to specifically suit each customer's business, which can be utilized to enhance business potential and may have opened up new opportunities for your business in the future. Thank you. ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแม็กซ์จางนะคะถัดมาที่ตัวแทนความร่วมมือจากทางฝั่งไทยกันบ้างนะคะซึ่งท่านผู้นี้เนี่ยเป็นผู้ที่มีบทบาทแล้วก็ทำหน้าที่สนับสนุนส่งเสริมและสร้างศักยภาพการแข่งขันแก่อุตสาหกรรมเครื่องจักรกลไทยทั้งทางด้านของการผลิตเทคโนโลยีการแปรรูปแล้วก็การจำหน่ายด้วยค่ะขอเรียนเชิญอุปนายกสมาคมเครื่องจักรกลไทยคุณสมบูรณ์พิทยรังสฤทธิ์ได้กล่าวถึงโอกาสอันดีสำหรับผู้ประกอบการไทยในอุตสาหกรรมเครื่องจักรกลที่ให้เกียรติมาร่วมงานสัมมนาในครั้งนี้เรียนเชิญท่านค่ะสวัสดีผู้ร่วมสัมมนาและสื่อมวลชนทุกท่านผมยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานสัมมนาออนไลน์ในหัวข้อ Smart Packaging with Taiwan Machinery ในวันนี้ซึ่งเป็นโอกาสให้พวกเราทุกคนได้อัปเดตข้อมูลนวัตกรรมและเทรนด์ของเครื่องจักรกลบรรจุภัณฑ์จากไต้หวันซึ่งถือเป็นผู้นำด้านการผลิตเครื่องจักรกลรายสำคัญของโลกและที่ผ่านมาได้ส่งออกเครื่องจักรกลมายังประเทศไทยสำหรับใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆมานานหลายสิบปีภาคอุตสาหกรรมการผลิตในประเทศอุตสาหกรรมกำลังก้าวเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม 5.0 ส่วนประเทศไทยเราต้องก้าวเข้าสู่อุตสาหกรรม 4.0 ซึ่งเป็นยุคที่คนต้องทำงานร่วมกับหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติมากขึ้นและแน่นอนว่าจะเป็นยุคที่ต้องนำเครื่องจักรกลอัจฉริยะมาใช้งานมากเช่นกันเมื่อพูดถึงเครื่องจักรบรรจุภัณฑ์จะพบว่าประเทศไทยได้นำเข้าเครื่องจักรประเภทนี้จากต่างประเทศเป็นมูลค่าราว 7,000 ล้านบาทและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปีโดยข้อมูลในปี 2563 ไทยนำเข้าจากประเทศเยอรมันมากที่สุดรองลงมาคือจีนและญี่ปุ่นขณะที่ไต้หวันเป็นคู่ค้าสำคัญอันดับที่ 8 ของไทยโดยไทยนำเข้าเครื่องจักรบรรจุภัณฑ์จากไต้หวันมูลค่ารวมประมาณ150กว่าล้านบาทหรือมีส่วนแบ่งตลาดประมาณ 2% กว่าของตลาดเครื่องจักรบรรจุภัณฑ์ที่นำเข้าทั้งหมดผู้ผลิตเครื่องจักรบรรจุภัณฑ์ของไต้หวันได้มีการวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่องให้มีความเป็นอัจฉริยะมากขึ้นด้วยการใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย
ซึ่งเข้ามาช่วยเติมเต็มความต้องการของภาคอุตสาหกรรมการผลิตของไทยได้เป็นอย่างดีผมมั่นใจว่าการร่วมงานสัมมนาในวันนี้จะเปิดโอกาสให้ท่านที่กำลังสรรหานวัตกรรมเครื่องจักรบรรจุภัณฑ์รุ่นใหม่ๆเพื่อไปใช้ในงานกิจการของท่านได้ค้นพบผู้ผลิตเครื่องจักรที่มีศักยภาพจากไต้หวันและได้เป็นพันธมิตรทางธุรกิจพร้อมเดินหน้าสู่ความสำเร็จไปด้วยกันสวัสดีครับขอบคุณค่ะขอบคุณคุณสมบูรณ์พิทยารังสฤษฎ์นะคะตามที่เราได้เกริ่นไปในเบื้องต้นนะคะว่างานสัมมนาในวันนี้เนี่ยทางไต้หวันเขาได้คัดสรร4สุดยอดผู้ผลิตเครื่องจักรกลและบรรจุภัณฑ์ชั้นนำจากไต้หวันที่ขยายฐานธุรกิจไปทั่วโลกรวมถึงในไทยด้วยนะคะซึ่งทั้ง4บริษัทเนี่ยจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจกันในวันนี้ค่ะแต่ละบริษัทจะมีผลิตภัณฑ์แล้วก็เทคโนโลยีไฮไลท์อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะขอเรียนเชิญคุณออเดรลีค่ะซึ่งท่านเป็นผู้จัดการภาคพื้นบริษัทกวางต้าเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดผู้ผลิตเครื่องจักรบรรจุภัณฑ์เภสัชกรรมให้เกียรตินำเสนอเป็นท่านแรกเรียนเชิญค่ะ Hello, everyone. It's good to see you here. My name is Audrey Lee, Regional Manager of Guangdong. Here are our QR codes, just in case if you need more information after this meeting. Our content of presentation today. Okay, we are Guangdong, the largest manufacturer of pharmaceutical packing machinery in Taiwan for 75 years. And that's why we will say we are the most professional one in packing industry. There are more than 30,000 sales machines from us in 70 countries of the world. We are an expert not only in customized, OEM, and ODM, but also Industry 4.0 technology of smart machinery. We will have more detail and description and video later. Our major equipment are capsule filling machine. This machine with tube filling system, which could filling powder or granule into the capsule. The blister packing line with rotary sealing system, which could keep fresh of your product, no matter it's capsule or tablet, 4 times longer with our different sealing system. It's named rotary sealing system. Tablet and capsule counting and packing line with 4D detecting and 100% accuracy counting system. You may choose operating an individual machine, or we could combine other machines for you to become a production line. Here are our liquid filling line and cartooning labeling machines. We also have powder processing equipment and turnkey projects. The major clients of ours are pharmaceutical, nutrition, health supplement, biotech, natural food, and cosmetics. Now we would like to talk more about the ability of Guangdong. Guangdong is a parent company in multi-group. We have 8 companies in industry of packing equipment, electronic, including IC, IT, and programming, land develop, and construction. 3 of us are enlisting. Guangdong is the expert of Industry 4.0 of smart packing machine and customizability because of not only 75 years experience, but also this background. As we knew the real-time monitoring and management technology, the SCADA system in IIoT is a common specification for Industry 4.0 of machine tool for now, but not so usual in packing machinery. Now we already have the most mature and stable technology of SCADA IIoT of smart machines. To help the management to monitor, control, analyze, and correction in real time by your cell phone, your tablet, your notebook, or PC. You will see the producing data, including the security, utilization rate, and the preventive maintenance reminder.
and even abnormal vibrating of equipment on overview screen. It's our overview screen 1, overview screen 2. Here are our mass producing field. Our warehouse, we could provide spare parts on time because we have sufficient inventory. We have our own R&D department and QC department to develop and quality control. For the customized requirement of OEM and ODM and the principle of constants, we have a complete CNC department. We have 6 CNC machines in our department to meet any requirement of OEM and ODM and ensure that we could provide decades of high precision specification of spare parts and machines. That's why our customer can believe in Guangda. We have attended many exhibitions all over the world, especially Interpack in Germany. We attend Interpack almost 12 times because COVID-19 this year. So we will see you in Interpack next year. Here are our certification of CE, ISO, and price of Dun and Bradstreet. We also could provide the material proof if customer requests. Here are our website and YouTube. You may call or email us if you need more information. Now we have a video to show the high capacity blister packing machine. This is a smart machine which is include the servo and SCADA system as we mentioned. You will see our feeding device, camera check for detect and reject, rotary sealing structure, and material collector and output. Thank you very much, and we are looking forward to see you soon. Video, please. ขอบคุณคุณออเดรนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ นี่คือบริษัทแรกนะคะกวางต้าเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดค่ะ ซึ่งเขามีอายุยาวนานกว่า 75 ปีเลยนะคะ แต่เทคโนโลยีเนี่ยก้าวหน้าล้ำสมัยสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ น่าสนใจจริงๆนะคะว่าในช่วงของวิกฤตโควิด -19 แบบนี้หลายๆธุรกิจเนี่ยต่างเผชิญวิกฤตค่ะ แต่นี่แหละค่ะกลับเป็นโอกาสให้กับบางอุตสาหกรรมนะคะ อย่างเช่นการแพทย์แล้วก็เภสัชกรรม รวมถึงอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์เภสัชกรรมนี้ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นท่านใดสนใจอยากจะเจรจาธุรกิจกับเขาต่อนะคะสามารถติดต่อทางบริษัทได้โดยตรงหรืออยากจะหย่อนอีเมลไว้ในแชทบ็อกซ์ก็ได้เดี๋ยวเราติดต่อกลับไปนะคะเอาล่ะค่ะเราได้ฟังบรรจุภัณฑ์ด้านเภสัชกรรมไปแล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อกับเรื่องของการติดฉลากสินค้านะคะเพราะหากสินค้าไม่มีป้ายฉลากเนี่ยก็คงไม่สามารถค้าขายหรือว่าสื่อสารกับลูกค้าได้จริงไหมล่ะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกับท่านนี้กันค่ะขอเรียนเชิญคุณบ๊อบบี้หวังผู้ช่วยผู้บริหารบริษัทมาโคเทคเกรดจอห์นแมชชีเนอรี่จำกัดผู้ผลิตเครื่องจักรติดฉลากสินค้าให้เกียรตินำเสนอเป็นท่านถัดไปเรียนเชิญค่ะ Hi, this is Bobby Wong from Marco Tech Labeling System. As the whole state, we were founded in 1976
That is starting from very easy coding machine. Then we have more than 40 years experience in the labeling machine. We are one of the earliest labeling machine maker in Taiwan. And the good thing is we're still focusing on the labeling. That bring us have the most abundant customized solution. If you want any kind of labeling machine, no matter is a most easy standard type or more customized complicated type, you can come to us. By labeling machine, I'm self-adhesive. That's the sticker labeler. Like you can see on the right side, that's the traditional sticker. You can peel it and have a glue on the back. And also the left side is the raw feed OPP film. The business we are in are beverage, food, pharmacy, cosmetic, and consumable. The first video you see here is this one is a rotary raw feed OPP labeler. That's the one using the OPP film I'm talking about. That's the whole roll is like a plastic film and it's cut on our machine and using the hot melt glue to glue on the film and roll on it. The speed of this kind of machine can reach 300 to 600 bottles per minute. In the convenience store, if you see the mineral water or soda, like in this picture, mostly it's labeled by this kind of machine because the label is much cheaper than the traditional shrink sleeve. If you see some tea drink, they're still using the shrink sleeve, but their label is much more expensive than this kind of label. And this is the rotary sticker labeler, self-adhesive labeler. As you can see here, we got 3 labeling units. The yellow one, that's how they can put 3 labels on one bottle. You can see in the picture, there's a whiskey bottle, front label, and a back label, and a neck label. It's all in one. And in the center is also a rotary station. And the third part of the video is a rice dumpling labeler like this one. We sell a lot to the food group or conglomerate, like the Uni President. They also run the 7-Eleven convenience store in Taiwan. They got almost 1,000 machines from us. And this is their rice dumpling making unit. And also the lunch box, like at the left. They all use our labeling machine. We also in the pharmacy business. I don't know if people know the Taiwan biotech company, Chinese name is Xindong, or the Jisen. Many of the older Taiwan pharmaceutical companies, they also buy a machine from us. And these two are the most simple model. We call it simple model. The right one is the simple top labeling machine. And the right one is label for the round bottle. Any standable round bottle can use this kind of machine. These two are the most simple unit. And this one is more complicated and integrated machine. They could not only label the bottle, the little glass bottle, the ampoule bottle. They also do the coding. On the above of the machine is thermal transfer, the coding unit for the label, and also have 2 CCD checking camera to check the typing is okay or not, and also checking the label. Then underneath is a tray conveyor, so we can automatically put in the paper tray. So it's integrate all in one machine. In about this 10 years, we also do a lot of business in cosmetic. No matter it's a lipstick, a lip gloss you see in the center, or the right side is some multicolor eyeshadow or powder foundation lotions. And the right side you can see like eyeliner, nail polish. Many of them, yeah. So this is, I think it's quite different than the packaging machine we think about, but we also do a lot of business in it. And we also do a lot in the consumable and the industrial product, as you can see in this photo. I'll give some thought as a conclusion. Automation is good, but sometimes it's very costly. Many customers, they will jump into the robotic hand to do the automation. In my opinion, that reliable industrial like us actually is more reliable and cost saving for the automation. And especially if you're comparing with a Europe or American maker, the Taiwan machine is a better
cost performance ratio. Our machine is good, reliable, and also not cost very much. So I think not only us, but the company in this presentation, I think it's very trustworthy. You are very best choice. And this is our contact information. Our sales lady, Elva, this is her email and WhatsApp. You feel free to contact us by this WhatsApp and email. And also you can check the QR code to see our website. There's also a lot of application on there. And just call us if you have any requirements that we can see in your case, which labeling machine is most suitable for you. Thank you. ขอบคุณคุณบ๊อบบี้ค่ะน่าสนุกจริงๆนะคะกับโซลูชันติดฉลากสินค้าที่หลากหลายแล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการเฉพาะได้ทุกรูปแบบไร้ขีดจำกัดแบบอัจฉริยะจริงๆนะคะสินค้าที่เราเจอในทุกๆที่เนี่ยใช้เทคโนโลยีการติดฉลากล้ำขนาดนี้แต่ไม่เคยทราบมาก่อนจริงๆค่ะนี่ก็คือบริษัทมาโคเทคนะคะอายุกว่า40ปีที่สำคัญเนี่ยเขามีคู่ค้าใหญ่ๆจากไทยทำธุรกิจด้วยกันมายาวนานก็ถือเป็นการการันตีประสบการณ์และก็ความน่าเชื่อถือจริงๆค่ะท่านใดสนใจอยากติดต่อธุรกิจโดยตรงนะคะก็สามารถติดต่อไปทางบริษัทได้หรือจะหย่อนอีเมลของท่านไว้ในแชทบ็อกซ์ก็ได้เดี๋ยวเราติดต่อกลับไปนะคะได้รับฟังบรรจุภัณฑ์แล้วก็ฉลากสินค้ากันไปแล้วนะคะคราวนี้เดี๋ยวมาต่อกันที่การซีลหรือการห่อสินค้ากันบ้างค่ะขอเรียนเชิญคุณเรเชอร์ CL หวังผู้จัดการฝ่ายธุรกิจส่งออกบริษัทเบดิซอน&โคจำกัดผู้ผลิตเครื่องจักรบรรจุฟิล์มหดและวัสดุบรรจุภัณฑ์ให้เกียรตินำเสนอเป็นท่านถัดไปเรียนเชิญท่านค่ะThanks, guys, and welcome to Banassen's online showroom. You can see what my location right now. This is the Banassen's online showroom. All the sample behind me came from our customers. Banassen has more than 10,000 customers worldwide. But we just show partly, very last party of the sample here. You can see behind me, not just only the sample, we also show some machinery products. Okay, and I'm going to give you a short introduction of the Banassen. Banassen is the specialist for the shrink packaging. We have 58 years old history. In Taiwan, Banassen have 250 workers, another 200 workers of overseas branch. And we also have the distributor located in more than 50 countries in the world. I mean, we can provide the service all over the world almost. In Taiwan, Banassen have the factories. First 1, 2, 3, we are making the film converting and the machinery. And the third one in Kaohsiung, especially just for the film producing. And we also set up the branch in China, Philippines, and Thailand. All of them now is doing well to have the service in the local market. This is the drawing to show you what is the Banassen's sales and the service net. All our distributors located all the 7 continental. We provide the service 24 hours everywhere. Okay, we are going to show you what Banassen have. This is the machinery product we call the shrink wrap. The shrink wrap can pack any kind of product, especially you can find it in the supermarket, hypermarket, and even some shop. Most of the product, I mean just the daily product can be packed by our machine. And I'm going to show you some very popular and the common model of the machine in the market. First one is the side sealer. The side sealer is higher speed, and the advantage of this machine is the higher speed, and you can pack any kind of product without limitation for the length. I mean, if we pack the product 10 centimeter or 1 meter or 2 meter or 100 meter, up to you. The machine all can work. And it's compared to a sealer, it can have the 1-inch film saving. So this is a high efficient machine with a lower cost. So it is an advanced model than the Airbus sealer. What is Airbus sealer? Airbus sealer is this machine. All the guys, you can see what is the sample of a pack. This is the fresh food packaging in Taiwan. It's very popular, especially in the convenience store.
7-Eleven or Family Mart. This is the daily stuff for the Taiwanese people. And Airbus Sealer is quite popular to pack such kind of products. But Airbus Sealer, compared to the side sealer that I say, is quite old technology, more than 40 years. I think the technology more than 40 years. So we developed an advanced model of a side sealer instead of. But the Airbus Sealer is still popular in the market. This is the flow wrapper. People can see the sample of the product. It's very easy to find it in the supermarket, especially for the food packaging. And most of this kind of packaging came from the flow wrapper. We call the horizontal flow, high speed. Mostly is installed for massive production, can help the mass production quick and high efficient producing. This is called a strip type bundle wrapper. And it's also easy, can be found in the hypermarket, especially for the heavy products. You can have 1 dozen or 1 carton or 2x3, 2x2, such kind of multiple package. And especially for the heavy products like the 10 kg, 20 kg, you can work in the machine with thicker PE film to pack the heavy products. Okay, we are going to another major item of a Benison we call the shrink sleeve applicator. The high-speed shrink sleeve applicator on Benison, we have many different models to match the different market requirements. The speed can be 100 to the maximum 600, based on the customer requirements, and we have a different level machine to be provided. And people can see the sample bottle here. This is the packed by our machine with the steam tunnel, can have very, very good shrink quality, especially now in the market, people abroad the PVC. Most of people use the PET shrink label. PET shrink label is quite difficult property to work with the shrink bottle. So we developed some special technology. Doesn't matter about the steam or hot air, or we can work with the PET shrink label to have a good quality working. Okay, this this picture to show what we have. We have AI system, the smart machine working system. On the right corner of the picture, you can see the data. On our machine, we install features. People can link the machine to your cell phone or to your laptop. You can move your cell phone, laptop everywhere to control the working system inside your working house. Okay, and the data show you what machine working capacity, what is the troubleshooting, what is the defect, and what is the number for collection to help you modification and change your production with higher efficiency. This is the cartoning machine, $300 per minute. This is the max, most high-speed running machine in Taiwan. Benison is the only machine maker for this high-speed machine in Taiwan. So if you have the demand for this machine, you can contact Benison. We have a lot of experience to work it. This is standard cartoning machine. This speed is about 60. It's for the middle level market. Most of people can work it. I mean, 80% to 90% of the customer work with the middle level machine will be good enough. This is a vertical cartoning machine. Some product cannot be laid down to fill into horizontal position. So we developed a vertical one to help people. They can help the production. Okay, Benison have a 20 film extruder for the shrink film, and we move the shrink film to the Taoyuan plant for the convert print. Benison have a 6 rotogravure printing machine and 1 flexo printing machine, and a lot of the converting machine like the sliter, rewinder, and we all our workers, 300 workers, just give the try to stand by to give the best service for our customer with a high quality product. I'm going to show you one short video to the people what we have. And if you need any more information, you can contact me by the email or link to my website. And all you are welcome to contact us for further information. Please the video.
คุณเรเชอร์ค่ะฟังแล้วเนี่ยรู้สึกเลยนะคะว่าการใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะอย่าง AI เข้ามาช่วยในกระบวนการผลิตเครื่องจักรต่างๆเนี่ยช่างคุ้มค่าคุ้มทุนแล้วก็ยังเพิ่มประสิทธิภาพและผลผลิตได้หลายเท่าเหมาะกับการลงทุนจริงๆเลยใช่ไหมล่ะคะและที่สำคัญนะคะเขายังมีหลายแบบด้วยค่ะตามขนาดธุรกิจตั้งแต่สเกลเล็กไปจนถึงสเกลใหญ่เลยนะคะแล้วก็ยังมีสาขาที่ให้บริการในประเทศไทยพูดภาษาไทยด้วยดีลกันง่ายแน่นอนค่ะแน่นอนนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งท่านใดสนใจอยากติดต่อธุรกิจนะคะก็สามารถติดต่อบริษัทได้โดยตรงหรือจะหย่อนอีเมลของท่านไว้ในแชทบ็อกซ์ก็ได้ทางบริษัทจะติดต่อกลับไปค่ะเราได้ฟังเรื่องของบรรจุภัณฑ์ฉลากสินค้าการซีลสินค้าไปเรียบร้อยแล้วมาต่อกันที่บรรจุภัณฑ์สุญญากาศค่ะขอเรียนเชิญคุณแมรี่โคเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายขายต่างประเทศบริษัทTaiwan Machinery จำกัดผู้ผลิตเครื่องจักรบรรจุภัณฑ์สุญญากาศให้เกียรตินำเสนอเป็นท่านสุดท้ายไปชมกันค่ะ Hello everyone, this is Taiwan Machinery from Taiwan. I'm Mary, and today I'm going to give you a brief introduction of and why this is the best place for you to start. So we are actually professional manufacturer in Taiwan of vacuum packaging machine. We founded in 1983. We have clients all over the world, and we also take lots of OEM products, which we OEM for about 35 to 45 brands overseas. So for the OEM, it's not the only products we are going to produce. OEM products only takes about 30% to 40% of our total sales. The other 60% is actually selling under our own brand, New Diamondback. So today we are going to give you a little bit of knowledge of what kind of vacuum packaging solution you will be able to find if you are working with us. So with the vacuum massage tumbler machine is one of our popular machine providing for especially meat industry. So this kind of machine is actually working for shortening the pickle time. For example, if you have any meat products you would like to mix with sauce, this is the best choice you will be able to get. And we also provide you a wide range of capacities from 150 liters until 4,000 liters. So it is suitable for even like a small scale of cafeteria until a big scale of enterprise and even meat industry. So with vacuum packaging solution, this is our main points. We are going to tell you a little bit about it. So we have different kind of types of vacuum packaging. So from the beginning, we actually introduce you with the chamber type of vacuum packaging machine. This kind of vacuum packaging machine is friendly design, so it's really easy for even beginner to start to use. The reason why people choose vacuum packaging is because they would like to maintain the products, especially food, the freshness. And also they would like to extend food shelf life. So for the clients who also have electronic parts, even the metal part, the reason why they choose vacuum packaging is they would like to prevent the rust and dampness. So with chamber type vacuum packaging machine, it's a really good choice for the clients who have a lower production and it is a beginner machine. So now we move to the clients who have a little bit higher production required. The automatic bell type vacuum packaging machine is actually built for the clients who would like to have lower operate demands, but they would require higher productions. So with each machine, it actually builds with touch screen, even like different kind of options. So in the slide, you will be able to see this kind of machine is also be able to use with the dead inkjet printer. So for the clients who would like to have the function of printing expiration date directly on the vacuum pack, this will be the best choice for them to consider. So of course, with the packaging solution, it's always not only just one type. What we introduce you
before, it's only packing with pouch and bags. So now we are going to tell you a little bit more. When you would like to move to a tray packed, some of the products, because they would like to maintain the shape of the product itself, they will consider like if you pack with the bag, it will crush the shape of the product itself. So they will consider to use tray instead of bags. So this is the timing when tray sealer come in. Our tray sealer is actually with vacuum and gas flushing function. Even though you only want to have like a simple seal, you can also choose this type of machine. With this kind of machine, it also requires you to have some air supply as well. So it's more automatic design. But for this one, for no doubt, you will have the final product, which has a really beautiful and clear appearance at the end. Packaging by tray, this is also one of the good choice for the clients. So for the thermoforming packaging machine, this is actually today our main topics. We would like to introduce you. This is the highest efficient vacuum packaging solution you will be able to get. With thermoforming packaging machine, it's different than the traditional one. With the traditional one, either you will need to prepare tray or you will need to prepare bags. But with the thermoforming packaging machine, it's actually you prepare a raw material, which we call film. It will form automatically on the machine, the bags, or even the tray you need. So the only way you are going to use this machine is the operator just need to load the products at the loading area. With this kind of machine, it's actually for a little bit more like a big industry. They would like to have an automatic line. So less operator, but with the output level, this is the highest you will be able to get in the vacuum packaging industry. So for this one, we also sell to more than 100 countries. With our experience, we are confident that the vacuum packaging solution, if you're working with us, you will be able to find the most suitable products. And with us, you don't need to worry about any the maintenance problem as well. We have more than 40 years experience working on this area. So today, this is the brief introduction we are going to give you about our products. If you are interested in a little bit more detailed information, since we don't really have lots of time to explain you today, you are welcome to visit our official website. You can see right on the slider, and even you can use with the QR code to check a little bit more detail, a little bit more photos, even the videos. Feel free to contact with us. Thank you. ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแมรี่นะคะงานสัมมนาในวันนี้เนี่ยได้ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะทุกท่านเห็นด้วยกับดิฉันไหมคะว่าเทคโนโลยีอัจฉริยะเนี่ยเหมือนเวทมนต์จริงๆค่ะทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้หมดสุดยอดจริงๆนะคะดิฉันหวังว่างานสัมมนาในหัวข้อ Smart Packaging with Taiwan Machinery ที่4สุดยอดบริษัทชั้นนำจากไต้หวันได้นำเสนอไปในวันนี้เนี่ยจะช่วยปลุกไอเดียเปิดโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆแล้วก็เป็นช่องทางสำคัญในการเชื่อมโยงการเจรจาธุรกิจระหว่างผู้ประกอบการไทยกับไต้หวันได้โดยตรงนะคะก่อนจบงานในวันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกสักนิดค่ะขอเชิญชวนผู้ชมทุกท่านนะคะร่วมสมัครเป็นสมาชิกของไต้หวัน Machinery Alliance Project โดยสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอขณะนี้แล้วก็ลงทะเบียนร่วมสมัครเป็นสมาชิกกับเราได้เลยนะคะซึ่งผู้ที่ร่วมเป็นสมาชิกเนี่ยจะได้รับข่าวสารอัปเดตเทรนด์ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีเครื่องจักรของไต้หวันตลอดจนงานแสดงสินค้างานสัมมนางานจับคู่ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเครื่องจักรโดยเฉพาะก่อนใครเลยล่ะค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีอีกหนึ่งงานที่น่าสนใจมากๆนะคะขอเชิญทุกท่านร่วมชมงานไทเปแพ็ก2021ซึ่งเราจะจัดขึ้นพร้อมกับงานฟู้ดไทเปในวันที่ 22-25 ธันวาคม 2564 ค่ะท่านที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดได้นะคะที่อีเมลที่ขึ้นอยู่หน้าจอขณะนี้ bangkok@thaitrha.org.tw ค่ะและท่านใดที่มีคำถามเกี่ยวกับงานสัมมนาในวันนี้นะคะสอบถามเข้ามาได้ที่อีเมลนี้นะคะเอกรัตน์@thaitrha.org.tw ค่ะ
สำหรับวันนี้ดิฉันแหม่มทัศมาดำแดงขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะรักษาสุขภาพค่ะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ